Mông anai, bơni abih bang met wa ƀing ƀôn sang khăp ing hăng tơlơi mơdah. Anŭn kơ hrơi anai kơmơi hmâo mă mơ̆ng tơlơi pơhing lŏn čar Việt Nam hmâo lŏm ta kơ tơlơi truh, laih dơ̆ng tơlơi rŭng hăng ană ƀôn sang Đêga ta pô. Anŭn blung hlâo Jrai New Free bơni ta ƀă anih ƀă plơi ƀing ih sem lăng. Anai ñu hrơi anai lu mơnuih ană ƀôn sang hmâo tơlơi mơak. Lu mơnuih mơ̆ hmâo tơlơi rơngot hning amăng tơlơi kơnăp tap met wa. Anŭn tơlơi mơ̆ng tơm tăn tơlơi yet lê kơ tơlơi tŭm klum ƀơi lŏn ala anai, ayŏng adơi ƀôn sang mơ̆ dŏ anih ataih ƀôn kơbơi, dŏ jưh anih Thái Lan. Anai ta ƀuh ră anai kơ mơ̆ng anai pơ anăp tui mơi hmư̆ mơ̆ng tơlơi pơhing mơ̆ng anih čar tač rơngiao hmâo tơpul ană ƀôn sang Đêga ta lĕ anăp anai prăp met ur krao brơi kơ bruă čar ƀôn hơgŭm, laih dơ̆ng kơ bruă čar Kur. Laih dơ̆ng hmâo tơmơ̆ ayŏng adơi ƀôn sang Đêga ta lĕ, tơña kơmơi kơ bruă tơlơi ur krao anai yua hơget lŏn čar ta pô ƀu ur krao pơ arăng ôh. Tui anŭn ayŏng adơi ƀôn sang, kơmơi kiăng ră tơlơi biă, hmâo lu ayŏng adơi tơña kơmơi yua dah mơi lĕ pô tui mă tơlơi pơhing, kơ sem lăng laih dơ̆ng gah ƀơi găl, gah ƀơi djơ̆, gah ƀơi klă, gah ƀơi ƀu klă ôh, anŭn kơmơi tui kơmơi ƀuh, tui kơmơi thâo, mơi yet lê, kiăng tui kơmơi hrăm ar, ayŏng adơi pơdah. Anai ñu sui thun laih, ta dŏ tơlŭt hlŏng arăng ayŏng adơi ƀôn sang ah. Ih ƀuh ta tơlŭt hlŏng mơ̆ng rơnŭk ơi yă đưm đă hlâo adih. Či ƀai tơlŭt hlŏng mă mơ̆ng đưm adih, ƀuh yơh Prăng rai ta ngă hlŭn Prăng. Lŏn ala ta pô, hmua pơdai ta pô, hiư̆m pă ta năng ngă hlŭn kơ arăng. Mi nao ta ngă hăn Mi mơ̆. Ih ƀuh yơh. Laih dơ̆ng ră anai Yuan. Ñu mơ̆ng miền Bắc adih, ñu trŭn pơ ta, ta ngă hlŭn ñu dơ̆ng mơ̆n. Anŭn tơlơi anŭn ta ƀu pơmĭn ôh kơ ta pô hlơi ta jing. Yua anŭn met wa, kơ tơlơi mơi yet lê anai, mơi hmâo mơ̆ kơ tơlơi anai rơngot, hmâo mơ̆ tơlơi ƀu găl ôh kơ abih bang hơdră kơ tơlơi hơdip anai. Yua dah hơget lĕ, yua dah kơ bruă kơ ta pô, ta ƀu hmâo pơñen ôh, ta dŏ rŭng nanao, ta dŏ kơnăp nanao yơh, tơdah ta ƀu thâo plih ôh ayŏng adơi ƀôn sang. Anŭn ih ƀuh mơ̆ mơi dŏ pơ tač anai, wơ̆t dŏ pơ čar tač rơngiao adih. Anai ñu lu kiăng kơ thâo krăn kơ bruă đĭ čar. Yua hmâo mơnuih pia lĕn kơ. Lu mơnuih mơ̆ thâo plư tơdruă. Ƀu kiăng ngă bruă ôh jing, kiăng ƀơ̆ng đôč. Mơsĕ anŭn mơ̆ kơmơi tơlơi anai lu ayŏng adơi ƀôn sang hiư̆m pă lĕ kơ ñik pô anai ƀuh pô adih. Jao ih adih wĕ. Kơ anăm ƀuh tơlơi soh anăm mă tơlơi soh arăng ôh. Tơlơi anai met wa, tui hmâo mơ̆ kơmơi ră ruai. Ƀu djơ̆ mơi hiăp tŭm klum kơ ƀing mơnuih ngă bruă ôh. Mơi hiăp ƀing mơnuih ƀu hmâo mă bruă anŭn. Mơi ră kơ ƀing tŭ mŭt akŏ arăng anŭn. Tŭ tơlŭt hlŏng tơ arăng. Anŭn mơi ră anŭn kiăng thâo ƀuh. Kiăng thâo hmâo pơrơnôm, kiăng hmâo tơlơi khăp, kiăng thâo pơlir. Anŭn mơi hiăp. Yua ƀu djơ̆ ôh mơi hiăp kơ ƀing ngă bruă anŭn. Ƀing ngă bruă anŭn mơi bơni. Pơ ƀing ƀu ngă bruă anŭn mơi ƀuah. Yua hơget lĕ, ñu sa čô mơnuih ƀôn sang Đêga ta mơ̆n. Pơ tơdah ih lĕ ƀu brơi ƀuah ôh. Jao Ơi Adai. Tơdah ƀing mơnuih đaŏ Ơi Adai sĭt, ñu thâo krăn Ơi Adai sĭt. Tơdah arăng tơña, arăng tơña kơ ñu pă Ơi Adai dŏ. Mơ̆ng anŭn ñu thâo ƀing đaŏ. Djơ̆ mơ̆ Ơi Adai mơ̆ng ngŏ dêh trŭn dêh hiăp kơ ih mơ̆. Ơi Adai mơ̆ brơi mơnuih tơm mơnuih ayŏng adơi ƀôn sang. Anŭn yơh. Pơ tơdah lĕ jao kơ Ơi Adai, hơget Ơi Adai mơnuih tơm mơnuih ta kiăng tơm ngă khua anai khua adih lĕ. Tơdah kơ tơlơi pơhiăp Jrai ta lĕ ngă khua ƀôn anai yơh, khua plơi. Pơ tơdah kơ tơlơi Yuan lĕ ñu iâu chủ tịch anai. Thôn trưởng anai, già làng anai, tòa án anai. Hơget arăng tơm lŏn ala anai kiăng hmâo tòa án ayŏng adơi ƀôn sang. Anŭn kơmơi ră ruai đĭ ƀuah kơ tơlơi soh ƀing ngă bruă Yuan. Lĕ kơmơi gơ̆ mă tơlơi soh arăng jao Ơi Adai. Ñu ƀu thâo ôh tơlơi ñu pơhiăp anŭn djơ̆ kah. Ñu ƀu pơñen ôh tơlơi ñu lĕ anŭn găl hă djơ̆. Anŭn yơh, abih bang bruă. Tơlơi anai kơmơi ƀuh lĕ. Ñu kiăng yơh. Ñu ƀu thâo. Ñu ƀuh yơh, ñu ƀu krăn. Yua anŭn ñu hiăp, ñu ƀuah kơ ayŏng adơi ta pô. Tơ kơmơi dŏ pơ rơngiao, mơi bơngăt ôh ayŏng adơi ƀôn sang. Yua hơget mơi bơngăt. Mơi ƀu hmâo kơdŭn sa mta yua dŏ mơi hmâo ƀơ̆ng ia ngăn rŏng ôh. Laih dơ̆ng mơi nao tơlơi pă, tơlơi pơhiăp. Yuan ngă tơlơi ƀai mơi hiăp tơ anŭn yơh. Pô hlơi ngă mơi hiăp yơh. Ƀu djơ̆ mơi hiăp lĕ ta an kơ ñu hmâo prăk, ƀu djơ̆ mơi ƀuah kơ ñu kơmdrŏng, mơi lĕ ñu kơ ñu rơgơi hmâo ôh. Mơi lĕ tơ ñu mlŭk anai ayŏng adơi ƀôn sang. Ƀing rơgơi anai, ƀing triăng, ƀing mdrŏng thâo gum gôp mơi bơni. Pơ ƀing pơtô mă ƀun mơ̆, yua ngă ayăt tơdruă lĕ. Yua ñik tơdruă lĕ. Ruă ruai tơlơi đaŏ kăn thâo mơ̆ ngă tơlơi thâo tơlơi đaŏ lĕ. Nao hrăm mă sa hrơi nao ngă mục sư yơh. Ƀing anŭn mơi ƀuah ayŏng ƀôn sang. Ƀing ñu anŭn lĕ ñu mă mơnuih ƀing rơgơi kiăng mlŭk mơsĕ tơ ñu mơ̆. Yua anŭn kơ mơi pơhiăp đĭ ră anai. Grăp mơnit mông. Kiăng ană tar ƀar lŏn ala anai ƀuh. Bruă hơget ta ngă laih, bruă hơget ta ƀu dưi ngă. Ră anai lui hlơi Ơi Adai, pă Ơi Adai dŏ. Ơi Adai brơi mơnuih tơdang mơnuih ayŏng adơi ƀôn sang. Ơi Adai bruă hơget ih ka ƀu dưi ngă đah anŭn, mông anŭn ih kơnang ih jao Ơi Adai. Pơ mông anai Ơi Adai brơi ih ngă laih, brơi ih pơhiăp, brơi thâo ih rơbat hyu anai, thâo ih pơtlao anai, thâo ih mă bruă anai, Ơi Adai brơi ih laih anŭn. Bơ ih ƀu dưi ngă abih bang ih sơdji laih anŭn, ih ƀu dưi ngă ƀu dưi rơbat hyu, ƀu dưi pơpơ̆ tah. Mông anŭn Ơi Adai yơh. Yua ră hơget lĕ. Abih bang hơdră hơdip lŏn ala anai, ta Ơi Adai sel. Samơ̆ ta tơdah ih thâo yua. Ơi Adai brơi tơlơi mơyun mơai kơ ih, ayŏng adơi ƀôn sang. Mơ̆ tui sa boh apui ih thâo yơh, apui tơ anai. Anăp đôč ih dưi kơdŭm ao. Samơ̆ tơdah ih thâo yua ih hmâo tơlơi hơdip. Bơ tơdah ih ƀu thâo yua hiư̆m pă. Ñu čuh drơi jăn ih pô yơh. Bruă ngă tơlơi hơdip kơ ta ră anai kar kaĭ. Yua anŭn tơlơi kar kaĭ anai lĕ abih bang bruă ană ƀôn sang Dêga tơlơi čang rơmang kơ tơlơi bruă ur krao anai, anăp anai. Kâo hmư̆ mơ̆ng čar tač rơngiao dih ruă ruai lĕ lơ 15 anai. Hmâo tơlơi anŭn ur. Laih anŭn ur brơi kơ Kur. Anŭn ƀing ih tơña ayŏng adơi ƀôn sang ta mơ̆ng Việt Nam tơña rai kơ mơi anai kâo kăn thâo lĕ mơ̆, yua dah kâo hmư̆ ƀing ñu lĕ ka ƀu thâo klă chính xác ôh. Mơi ka ƀu kiểm chứng ôh ayŏng adơi ƀu tơlơi pơhing anŭn lĕ, yua dah ñu lĕ anai, ur brơi kơ Kur anŭn kah, ta hmâo tơlơi dưi. Laih dơ̆ng ta klĕ pơ Kur anŭn, ta dŏ pơ Kur, lŏn čar ta pơ Kur mơ̆n. Anŭn tơdah ta pơmĭn pơñen, thŭn 2001, thŭn 2002, ta anŭn ur čar Kur mơ̆. Hmâo ôh, ta ur lŏn čar ta pô. Tơdah ta hrăm tơlơi phiăn ta thâo ayŏng adơi ƀôn sang ah. Tơlơi phiăn ta ih ƀu dưi dŏ čar anai, ƀu dưi čar mơkŏn ôh. Anai yơh. Thâo laih lŏn ih mơ̆ng đưm đă ră hlâo dih lŏn ană čar kơ Dêga ta lŏn ƀu Kur hmâo sĭt. Pơ hơnai kŭt mŏk Prăng hmâo gač laih. Hmâo đưm lu kŭt mŏk. Hlâo dih anai yua ba nước Đông Dương. Ba nước Đông Dương anŭn lĕ Lào, Campuchia, Việt Nam. Hmâo jing sa đôč hlâo. Tơ ñu weh, Prăng klĕ hiư̆m pă ñu hmâo kơ gač. Ñu yua kŭt mŏk anŭn arăng hmâo đưm biên giới. Laih mơ̆ng anŭn ñu gač anŭn krač guai anai hiư̆m pă, ha klah ană ƀôn sang Dêga ta lĕ. Kur. Anŭn hơnai lĕ ƀing anŭn lĕ, ƀing ană Dêga ta gah Kur anŭn lĕ ñu djă quốc tịch Campuchia. Laih dơ̆ng ha klah pơ ta. Yua anŭn ta hăng Campuchia ôh hmâo rŏh ôh ayŏng adơi ƀôn sang. Ayŏng adơi đôč. Samơ̆ tơdah ta lĕ kiăng rơkâo lŏn ta ƀơi Kur anŭn lĕ, anŭn ta mơnuih lŏn tuai, mơnuih lŏn čar ta pơngư Dêga dih lĕ, ih anŭn ur krao, ñu ƀu găl ôh. Pô ƀai, ñu kiăng tơpă tơbiă đuaĭ hĭ mơ̆ng Kur anŭn, ƀing mơnuih pô phŭn Kur anŭn, ñu hmâo tơlơi dưi ñu ur krao. Yua hơget lĕ ñu mơnuih quốc tịch Campuchia laih, ñu kiăng tač hĭ mơ̆ng Campuchia anŭn. Ñu yua ƀat, Thái lĕ ƀat anŭn Jrai ta lĕ chứng minh ñu anŭn, quốc tịch ñu anŭn. Tač hĭ kiăng ngă quốc tịch Dêga anŭn, ñu găl. Kiăng pơkâo kơ lĕ lŏn ñu anŭn tui. Ƀing ñu ur, ta kơnơ̆ng iâu pơtlon ñu găl. Pơ anai anŭn ta mơnuih Việt Nam arăng lĕ Dêga ta mơ̆ng mơnuih Việt Nam yơh. Đuaĭ pơ rơngiao dih ur brơi ƀơi Kur dơ̆ng. Anai ñu wơ̆t kâo wơ̆t ih ta thâo kơ lĕ ayŏng adơi ƀôn sang. Ñu ƀu găl ôh. Yua hơget ƀu găl, ƀơi tơlơi anŭn wơ̆t soh tơlơi phiăn luật mơ̆n, tơlơi phiăn quốc tế mơ̆n. Mơ̆ng ƀơi ih tơbiă ih khŏm nao, ih khŏm pơdah rơkâo tơlơi lŏn čar anŭn. Lŏn čar ih mă pơtê ih rơmă. Anŭn ñu găl. Pô anai lĕ mơtô ñu ta plat phŭn hăng, anai pĕ kiăng boh trong ñu găl mă. Trong lĕ phŭn trong kơ hăng, kơ hăng kơ. Pơ ră lŏn rơngai lĕ mơak ta tui laih lŏn čar ta dih lĕ. Mơ̆ng anŭn anai ta pơhiăp nao rai hăng čar Kur hiư̆m pă ta. Lŏn ia ta anai, anai đơi Jrai, jing ayŏng adơi đôč hiư̆m pă lĕ. Ta mơ̆ng anŭn anai ta hiăp hăng găl gơ̆. Kŭt mŏk ñu hmâo ƀu hao laih. Thế giới đã công nhận laih. Kơnơ̆ng ta rô nao rai tơlơi ƀu ƀơ̆ng. Hmâo ôh. Tơ anŭn tơ mơi ƀuh ih ƀôn sang. Anŭn kâo ƀuh lu mơnuih dŏ jrôk lan hiư̆m pă tơlơi ta hrăm anŭn kâo kăn thâo. Hiư̆m pă ayŏng adơi plơi pla ta ñu lăng hră hă. Ƀôdah tơlơi Yuan yua chiến lược kơ tơlơi chính trị ñu hiư̆m ƀơi kâo mơi kăn thâo lĕ mơ̆. Yua anŭn kâo mơi pơhiăp kiăng tơ mơi ƀuh, mơi pơhiăp kiăng tơlơi găl tơlơi phiăn ñu ƀôn sang, tơlơi phiăn luật quốc tế, tơlơi pơhiăp anŭn ta ƀu dưi, ta dŏ sang anai nao kơčưm sang pơkŏn ôh. Anŭn tơlơi đe lĕ anŭn, ñu pai sang ngŏ nao kơdŏ sang yŭ. Čơrê ta lĕ gun, ayŏng adơi ƀôn sang. Ñu ƀu găl, ñu pai sang ngŏ nao kơdŏ sang ngŏ yơh, ñu pai sang yŭ nao kơdŏ sang yŭ yơh. Tơlơi đe kơ pia anŭn, tơlơi Jrai lĕ ñu pai sang ngŏ anŭn, ñu yun suang sang yŭ. Pơ ñu pai sang yŭ anŭn yun suang sang ngŏ. Ñu ƀu djơ̆ ôh. Sang ƀơi ñu pai yun suang sang anŭn yơh. Anŭn ñu djơ̆. Anŭn Jrai New Free mơčih bơni abih bang met wa ih ƀôn sang khăp ing sem lăng. Mơ̆ng mơnit pung dơ̆ng mơi mơđung bơni tơlơi yit lê anai. Bơni ta ƀă anih ta ƀă plơi.